Юркарса уличаясӧ петавліс мотополиция. Погона байкеръяс кутасны кутавны кык кӧлесаӧн ветлысьясӧс. Полиция зілис аслас выль техникаӧн, мый неважӧн воис ГАИ-лӧн автопаркӧ. Тшӧтш дежуритіс и Павел Королёв. Со татшӧм кӧрт вӧв служитӧ регионса ГИБДД-ын. Пышйыны та мотоциклсьыс ӧдвакӧ кодлӧнкӧ артмас. Ӧд ӧддзӧдчӧ сійӧ 240 километраӧдз. Татшӧм мотопатрульыс Сыктывкарын сӧмын кык. И налысь важӧн нин мӧвпалісны погонаяс. Ӧні налы лоас кокньыджык суӧдны шоперъясӧс, кодъяс зільӧны пышйыны керка йӧр да векни туйясті. Та дырйи полицейскӧйяс висьтасисны миф йылысь, мый быттьӧ мотоциклӧн веськӧдлысьяс бӧрся вермасны вӧчны сӧмын мотопатрульяс. Это слух, соответственно. Та ылӧдчӧм, кӧть машина, кӧть мотоцикл, ми вермам суӧдны. Та серти некутшӧм торъя индӧд абу. Ӧні миянлы сӧмын лоас кокньыджык найӧс кутны, ӧд кытӧ оз вермы мунны машина, сибалас мотоцикл. И со мотополициялӧн удж. Инспектор казялӧ мунысь машинаяс пӧвстысь мотоцикл. Кыдзи тыдовтчӧ, веськӧдлӧ сыӧн ань. И документъяскӧд ставыс лючки. Сылӧн кывъяс серти, кӧрт вӧла ёртъясыс кывлӧмаӧсь нин погона байкеръяс йылысь. Среди мотоциклистов, да, был разговор, что появились два мотоцикла. Инспекторы ездят, смотрят, проверяют. Войвыв гожӧм таво миянӧс бура шонтӧ, та вӧсна мотосезонсӧ ӧдвакӧ на сиптасны. А сідзкӧ, мотопатрульяс кутасны тшӧкыдджыка петны туйясӧ. Павел Королёв, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.